Mõtled sa nende küsimuste peale ka, et maailm liigub teatud suundades ja EDC on seal selles liikumissuundades ka kuskil kohal ja et sa kujutad ette, et olete ka 10 aasta pärast niimoodi 7 päkapikuga ühes koos ja veel paremas kvaliteedis, aga sisuliselt samalaadi tulevik väli. Kusjuures võib nii juhtuda. Mul on üks selline meie valdkonna ettevõte, keda mitte ainult mina, vaid 10 000 inimesed üle maailma kogu aeg selles asjas näiteks toovad. Selle firma nimi on 37 Signals. See on Chicagos paiknev. Tänaseks ma arvan, et neil on 12-15 inimest. Nad olid kogu aeg 7 inimeseline tiim. Ja. Nad on võtnud natukene juurde. Iga inimene, kelle nad valivad, on nagu võti lukku auku väga täpselt välja timmitud aasta aega valitud. Ja nad kasvavad nii jube aeglaselt oma tiimi mõttes, aga nii kohutavalt kiiresti oma äri kliendibaasi tulude osas, et see on lihtsalt meeldiv näide. Sa saad neid vaadates tõdeda, et see idee on toimiv, et sul on väike ettevõte, mis suudab teenindada ära tohutud hulka kliente, sellepärast, et see teenus on täisautomaatne. Ja see organisatsioon jääbki siis arendusturundus organisatsiooniks, mitte kliendi haldus organisatsiooniks. See tulumudel ei võimaldagi sellist kulu, nagu on kliendi haldus põhimõtteliselt, et sa pigem crowdsourcing, sa kasutad selleks ära neid samu kliente, et nad üksteist aitaksid. Et see ei ole, see kõlab natuke halvasti, sa kasutad ära või et sa väldid seda kulu, sa jätad oma kliendid üksi. Tegelikult see on risti vastupidi. See on selline nähtus, kus sa võimaldad inimestel hoida meeletuskoguses kulusid kokku. Meie valdkonna puhul selle asemel, et maksta veebi tegemise eest 50 000 krooni, saad selle mõne tuhande krooniga, kui jagada aastate peale ära. Et 6 eurot kuus on meie teenuse hind. Selle asemel, et maksta 50 000 ja oodata selle veebi valmimisega mitu kuud. Sul peab ikka väga hea põhjus olema selleks. Et see sama selline olukord on võimalik ainult tänu sellele, et kliendid ise toetavad üksteist, et sul tekib kommuun, sul kliendid jagavad üksteisele nõu, see teadmiste baas kasvab. Meie ülesandeks on enne kõike teha see võimalikult lihtsasti, kogu info võimalikult lihtsasti leitavaks, et kui sul tekib küsimus, siis sa ei peaks otsima, vaid sul vastus tuleb ise kohale, et kõik need teadmised, mis ladestuvad, et need jõuaksid sinuni, et kui mingile küsimusele on vastatud, siis järgmine kord ei peaks seda küsimust enam vastama, vaid see algne vastus jõuab sinuni. Et see ärimudel on oluliselt, see on innovatsioon, see on oluliselt huvitav, see tekitab kirge. Sa näed, kuidas on võimalik kaotada ära idiootsid töökohti. Et selle asemel, et võtta mingisugune kaarhall ja panna täis inimesi, kes magavad paljundusmasina peal ja trükivad paperilehti, selle asemel teha üks väike masin, mis istub sul toa nurgas ja paljundab need asjad sul ise ära. Et selle asemel, et hävitada tuhandete inimeste elud sellega, et sa lood neile sellise ahvatleva töökoha, kus ainus asi, mis ahvatleb, on see närune palk. Selle asemel sa käsed neil natukene kõndida. Neil ei ole enam sellised töökohti. Nad peavad kõndima, natuke arenema ja saavad endale natukene andekama töökoha. Et see on minu mõelest palju põnevam innovatsioon, kui tegeleda laboris selle tehnoloogia arendamisega, mis lõpuks langeb tohutusse bürokraatiasse. Võimas innovatsioon on see, kuidas viia teenuste kulubaas nii madalale, et inimesed saavad need kulud teha kuskil
kuskil südame lähedasema alal ära, miks nad peaksid veebi eest maksma?